Batuk tak kunjung reda, tenggorokan perih, dan suara serak, tenang. Kamu nggak harus buru-buru ke apotik. Ada solusi alami dari bunga belimbing. Tahukah kamu, bunga belimbing, khususnya dari belimbing wuluh, sudah sejak dulu dipakai sebagai obat tradisional untuk meredakan batuk, panas dalam, hingga menurunkan demam. Bunga kecil yang sering diremehkan ini punya kekuatan alami, mengandung antioksidan, flavonoid, dan antibakteri yang membantu membersihkan saluran napas dan menenangkan radang tenggorokan. Ambil segenggam bunga belimbing, kemudian cuci bersih. Rebus dengan 2 gelas air, biarkan sampai mendidih dan menyisa menjadi 1 gelas. Pindahkan ke dalam wadah, saring, boleh ditambahkan madu jika suka. Minum hangat, terutama sebelum tidur. Minum 1-2 kali sehari. Aman untuk anak dan dewasa, tapi tetap perhatikan kondisi lambung ya. Alami, murah, dan sudah terbukti secara turun-temurun. Sehat alami, itu murah.